好，各位同學，大家 DSE Physics Paper 2 E3 Energy and Use of Energy 2016年嘅第4條啦。嗱，which statement about a solar cell is incorrect？OK，邊一句係唔正確啊？incorrect 嘅。OK，solar cell 喎，咁睇下先。第一句，When sunlight shines on a solar cell, some electrons in the semiconductor are excited to be free electron。OK，係咪 excited to free electron 啊？繼續睇落去先。When a solar cell deliver power, current only flows in the surface at the P-N junction。OK，哇！呢度講緊嘅係關於 P-N junction 係個 solar cell 裏邊嗰啲嘅結構啊。OK，咁啊呢度佢係咪個 current only flows in the surface at the P-N junction 咧？咁我哋回想翻啊，其實嗰個嘅 solar cell 係一個乜嘢嘅形狀態先？咁其實咧就係 solar cell 咧，我哋都係啦，我都係叫做 P-N junction，我哋就係有一啲嘅semiconductor。咁其實咧就係我哋係semiconductor，我哋會有一啲叫 P-type 同埋 N-type 嘅 semiconductor 啦。咁跟住我哋夾埋咗佢一齊嘅時候咧，中間咧嗰層咧就叫做 P-N junction。OK， 都係打動畫啦。OK， 好啦，咁一啲咧係 P-type 嘅，有啲係 N-type 嘅。咁我哋將呢個 P-type 同 N-type 兩邊嘅semiconductor 夾埋咗一齊，咁中間嗰層叫做 P-N junction 啦。咁咩叫 P-type、N-type 啊？N-type 嘅意思咧，即係話佢係有啲譬如我哋用嘅係個 silicon 呢隻 semiconductor。咁我 silicon 咧有一啲係多我哋換中間咧有部分嘅 silicon 咧就換咗咧做一啲嘅phosphorus。咁有咩唔同咧？咁其實咧就係再下一隻 element 咧佢係有多咗一粒 outermost electron 嘅。silicon 係得4粒嘅啫。咁呢個phosphorus 咧就有5粒嘅。OK，咁silicon 嘅對上嗰個就係一個aluminium 啦。OK，咁就係有一啲咧就換咗做 aluminium 喎，咁佢咧就會少咁一粒嘅 electron。咁多咗一粒 electron 嘅時候，當佢存在喺嗰個空間嘅時候咧，佢就好似特別多 electron 咁啦。OK， 好似特別多 electron 咁，但係其實咧overall 成嚿嘅 semiconductor 咧，佢都仍然係 neutral 嘅，但係佢好似多咗啲 electron。OK，咁而對於aluminium 嚟講咧，佢就會少咁樣 electron。咁我哋就話多咗一啲窿。多咗啲 holes，咁呢啲啲窿咧就係可以多咗啲 electron 能夠攝入去嘅空間。咁我哋都會可以將啲 holes 咧當做啲 positive 嘅粒子嚟看待，咁去描述佢都可以嘅。OK，咁所以嗱，我哋有啲 P-type 就 N-type 嘅時候啦，譬如呢個 P-type 嘅意思，咁即係話佢係多咗啲窿。跟住呢邊係 N-type 嘅時候咧，咁佢就多咗啲 electron。好啦，咁雖然嗱佢哋之間咧本身咧自己係neutral 嘅，咁但係啦佢哋好似係多咗啲窿，即係好似 positive 多一啲 electron 好似 negative，咁就會中間咧會啲 electron 咧，呢啲 electron 咧就會走咗過去啲窿嘅位置，咁佢填補咗嗰啲窿啊，填補咗啲空間。咁所以啦就會形成咗咧兩個 metal 咧之間咧就會多咗一層嘢。咁呢層嘢咧就係呢啲位置咧就會變咗係佢有啲electron塞咗啲位置。啲electron塞咗啲位置嘅時候咧，佢就會多咗electron咯。右邊嗰個 P-type 嘅 semiconductor多咗electron，而左邊嗰邊咧就會因為啲electron走咗過右邊。所以右邊嗰啲咧就啲electron走去左邊而家係左邊。OK，咁就所以咧呢邊咧就會少咁樣嘅electron，就會變咗係有啲 positive 嘅情況啦。咁呢度形成嘅呢一個範圍咧就叫做 P-N junction。OK，咁當產生咗個 P-N junction 嘅時候咧，其實裏邊咧就會產生咗一個 internal 嘅 electric field 出現咗。electric field 我哋就係由正指向負啊。咁而家就係喺呢一邊嘅範圍咧就偏正咗。OK， 而喺P-type 嗰邊咧就會偏負咗。所以咧 internally 就會產生一個指向 P-type 個 semiconductor 嘅一個 electric field，internal 嘅 electric field 啦。OK。
OK， 好啦，咁跟住嘅係咩咧？跟住 solar cell 咧就係當有光照落去啦，當有光照落去嘅時候咧，其實就可以會咩咧？會令到咧部分嘅 electron 咧 excite 咗，部分 electron excite 咗之後咧跳咗出嚟，就離開咗嗰個 metal surface 嘅一啲限制嚇。咁佢跳咗上嚟，離開咗限制之後咧，就會令到咧佢係可以喺個 metal surface 表面嘅位置咧可以自由流動咁樣樣。咁佢因為 electron OK，excite 咗跳咗出嚟 electron，咁佢就會點咧？佢就會因為有個 electric field 嘛，就會推動佢喐啦。不過佢哋係 electron 嚟嘅，所以咧佢就會推動咧喐咗向個 E field 相反方向。OK 係啦，呢個提一提嘅就係 E field 嘅方向就係啲 positive charge 會走嘅方向嚟嘅。咁 electron 嘛，electron negative charge，佢就會走咗向相反方向。OK，咁就會走咗去邊咧？就會走過去 N-type 嗰邊。咁所以佢 N-type 嗰邊咧就會變咗啲 electron 咧，啲 electron 咧就會褪咗過去 N-type 嗰邊。OK，咁就變成 N-type 嘅尾呢邊個呢邊個H 咧，呢邊個 N 位咧就會變咗係有啲 negative。OK，咁褪咗嗰邊有啲 negative 嘅時候，咁當然啦，相對地就呢邊咧就會變咗有啲 positive 啦。相對嘅啫 positive negative 都係。咁就形成咗係呢個係個 solar cell， 係咪？咁就形成一個 cell 啦，有正有負嘅位置，就會可以駁咗一個 external circuit 咧，就可以推動到有個 current 咧，current 喺呢邊度，推動呢個 current 咧就會行過呢個 external circuit，OK，咁就會變咗 complete circuit 啦。好，成個嘅原理係咁樣樣，我哋再望翻啲句子 ：Sunlight shine on solar cell, some electrons in the semiconductor excited to be free electron。呢句説話應該係正確啦。跟住第二啦 ，solar cell deliver power 佢去運送咗啲 power 嘅時候，咁current only flows in the surface at the p-n junction。咁 p-n junction 係咪淨係 p-n junction 會 flow 運送嘅時候？OK，咁呢個咧就並唔係啦。OK，咁因為雖然我哋一開始就佢掉落嚟嘅時候咧，就令到部分 excite 咗，咁就變咗喺呢度集中咗正負。咁但係啦，當佢哋流走嘅時候咧，咁佢中間係成個semiconductor 中間嘅嗰啲 electron其實都會一齊跟住褪位嘅。呢度啲 electron都駁咗一個 external circuit，complete 咗個 circuit 之後啦。OK，咁啲 electron 一樣啦，係會走咗去。electron 走咗去嘅時候，咁呢度啲裏邊嘅 electron 就會一路褪過嚟，一路褪過嚟，一路褪過嚟，全部都一齊一路褪過嚟，一路褪過嚟。咁佢先至可以令到嗰個 circuit 繼續 complete 嘅，會有 charge 繼續流動。OK，咁所以啦，佢若果係 deliver 緊 power 嘅時候咧，就已經唔係淨係喺個 p-n junction 嘅 surface 度 flow 噶啦。咁所以呢句就唔啱啦。而 C 啦 ，the output voltage of a solar cell remains more or less unchanged when the incident light density increase。OK，咁當個 incident light 嘅 intensity increase 嘅時候，個光度 increase 咧，咁個 output voltage of solar cell 咁都係 more or less unchanged 嘅，咁都係大致都差唔多啦。係咁，因為佢照落嚟嘅時候，佢能夠 excite 到都 excite 咗嘅。咁佢嘅 intensity 唔係太大嘅變化啫，你唔會話相差太遠嘅。OK，咁呢個係啦，正確啦。而 D 啦，efficiency of 一個 typical 嘅 solar cell is about 10 to 20%。咁呢個係一個 fact 嚟嘅。咁我哋需要知道係啦，其實 solar cell 佢嗰個嘅efficiency 個效能唔係非常之高嘅啫。OK， 20其實係唔錯噶啦。20其實係幾好噶啦。OK，咁所以啦，呢度 A、B、C、D 4句裏邊咧，B 呢個嘅描述咧就並不正確啦。咁呢句都比較複雜嘅，我哋需要對 solar cell 裏邊嗰個原理都係比較理解先得嘅。